Leitung mun tuamtuam a om Khristu sungah kong it thuzui ute naute aw, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Marku a lian 1 a neu 29 panin ah 39na ciang ahi hi. Hih lungdamna thu tawh kisai tawmkhat i lungngaih khawm dingin ah Topa Jesu in ah ama i nasep lianpi ahi cina damsakna le dawi hawlkhiatnate hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Topa Jesu lungdamna thu genin a vak kawikawina ah Simon sungnu nattunin lupna tungah a lum a theih tak ciangin amaute in ah Jesu va samin ah Jesu kiangah va gen uh hi. Tua ciangin ah Jesu manlang takin hong pai-in a khutte lenin ah phongto hi. Tua khit phetin ah hih Simon sungnu a natna panin ah dam pah lian hi. Hih thu a theih tak ciangin ah tua khua kima om mi tampi tak hong kikaikhawmin Jesu i damsakna a ngah dingin ah hong kikaikhawm uh hi. Ute naute, Topa Jesu in ah ama i leitungah hong paina, ama i mission tampite lakah khat ahi healing mission tuni-in ah eite in ah i mu hi. Healing i cih pen damsakna hi a, damsakna i cih tak ciangin ah lungsim, pumpi, kha a vekin ah damna ahi hi. Leitungah eite in ah i ngaihsut pak, i phawk pak le i deih in ah pumpi damna hi a, ahi zongin ah eite kisap bulpi in ah pumpi bek hi loin kha le lungsim damna zong ahi hi. Tuni Topa Jesu in ah Simon sungnu nattunin lupna tungah a lum, hong pai-in a khut ah lenin a phottoh ciangin ah tua Simon sungnu thakhat thu in ah natna panin ah dam pah lian hi. Tua bek tham loin hih Jesu i damsakna a ngah nuam kim le pam pana hong kikhawm, hong kikaikhawm mi khempeuh ten zong damna ngah uh hi. Hih lai mun santakah i ngaihsut dan bang om hiam cih leh, ama kiangah hong pai upna tawh, muanna tawh hong pai ten ah damna ngah uh a, ahi zongin ah ama kiang hong pai kha lo, Jesu in damsak thei hi cih a galzak tampi tak zong om kha ding hi. Ahi hangin ah amaute Jesu kiangah va pai lo ahih manin damna ngah lo a, ama kiang zuanin ama kiangah a pai ngiatte bekin ah damna na ngah uh hi. Tua bek tham loin ah hih damna Jesu in a piak khit takteh dawite zong na hawlkhiatsak hi. Dawi i bawlsiatna hangin ah natna a thuak mi tampi tak ki-om hi. A diakdiak tuhun tu laitakin ah mi tampi takte i ngaihsutna ah bum le aizang tampi tak omin, tua bum le ai dawi nasepna tuamtuamte hangin ah lungsim gimna, pumpi gimna, kha gimna tampi kithuak hi cih mite i ngaihsutna zong hi a, ahi takpi zong ahi hi. Tua manin hih damsakna pumpi ahi lo, khalam natna ci ni, dawimangpa nasepna hangin ah lunggimna, lungkhamna tuamtuamte zong Topa Jesu in ah damsak thei hi. Dawite hawlkhia thei, ama i kammal khat tawh dawite hawlkhia thei hi. Tua ahih manin ah Topa, tuni-in ah Topa Jesu kiangah va zuan ni. Mi Siangtho Jerome in ah bang na gen hiam cih leh, tuni-in ah nang i lupna tungah Topa Jesu hong pai-in na gei-ah hong ding bangin ngaihsun inla, Topa aw, kei hong damsak in, ci lecin amah in ah damna hong pia teitei ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah pumpi cidamna ahi zongin, lungsim cidamna ahi zongin, kha cidamna ahi zongin eite kisam hi. Tua i kisapna tungtawnin, eite kisapna zui-in Topa eite kiangah hong hawh. Topa eite gei-ah, i lupna gei-ah hong ding. Topa eite sungah hong om ahih manin amah damna a pia thei Topa tuni-in ah phawkin ah ama tungah damna ngen ni. Topa aw, kei nangmah i damna khut tawh hong lawng inla hong damsak in. Simon sungnu a khut panin na phottoh mah bangin kei zong hong phongto in. Ka natna pan, ka damlohna pan, ka lungkham ka sinkhamnate panin ah damna hong pia in, ci-in ah Topa kiangah ngen dih hang. Tua bek tham loin Topa i damsakna healing mission eite khat ciat in zong i sepkhiat dih pen tuni-in ah tha i kipia nuam hi. Eite in ah bangci bangin damna mission, damsakna mission bawl thei hiam? A dam lote adingin thungetsakna, a dam lote kiangah va hawh in thapiakna, a dam lote adingin ah nasep hoih sepnate tawh hih Topa i healing mission pen eite in ah zom thei hang. Tua manin ah ei a dam i hih phial leh zong a dam lo mite adingin ah thungetsakna tawh ahi zongin, amaute adingin ah nasep hoih nasep phate bawlsakna tawh ahi zongin ah hih Topa i healing mission, damsakna mission pen eite in ah zomto ni, Topa tawh semkhawm ni. Tua kawmkawm in ah eite mahmah zong Topa i damsakna mission sungah a kihel, Topa i damsakna mission a sem eite mahmah zong a dam sitsette Topa adingin ah a cidam a thate cih ding tuni-in ah Topa in mimal kim ciat a thupha tawh hong tuam ta hen.